ilus, ilmse oledene ka on nii ilus. Mida sa siin teed? Mina olen täna siin Tallinna käsitöömessil väljas käsitööajakirja ja nikiraamatuga. Ja meie siis pakume, nagu ikka messil kombeks on, väga häid aasta ja poole aasta tellimusi. Nii käsitööajakirjale kui ka ajakirja ja nikiraamat. Ja eri projektina oleme väljas siis käsitööna valminud puidust postkastiga. Igal inimesel peaks olema kodus üks korralik postkast, mis on siis puidust ja on väga hästi vett pidav. Ja lisaks siis kampaania raames saab üks postkasti tellija kaasa endale ka veel suure hulga kingitusi, mida siis postkasti saada.